Aseno, keyf ey kên. Û bi ena şekil temaşayê Homê xwu keno. Bi çimanê xwu Homê xwu vîneno, temaşa keno. Di neşe do. Çimkî Homay ci ra hes keno, selam ci keno, merheba ci keno. Vano ê rê, aw xizmetî tu mi rê kerdo. Înî xizmet tu ra xelisîyo, îbadet în tu ra nêwazena. Çî tu ra nêwazena, ê ti se kenî tu xwu bike. Zerrê tu çi wazena tu rê vêrê emrî kun mi dest o. Inka de emrî kun dana tu. Ti çi biwazî hinî beno, hinî çîk mi ra mewaz. Ti çi biwazî beno. Ti merg tu rê çin o, tu rê hon, nêweşî, nuqsanî, kêmasî, huzn, keder, zulm, çîk hinî çin o. Ti daîmî di yew zewqî, yew sefakî, emrê tu nêqedîyeno. Emrê tu daîma zê xwu, nê rojêkî aver şino, nê rojêkî apey şino. Ene bi ena şekil Homay Teala, temaşa Homay Teala nîmetanê xwu ci rê vono. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها. Rîyê ey zî a roj toz, top, her gureto, terseno. Rî bî sîya, fekî pas gureto, çimî çot bî, fekî çot bîyo, geweno çîyo, yo pîsêk sîya bîyo, boyêk pîs. Bi ena şekil o zano, yo felaketêk zaf pîl vernîyêno, çira cehennem. Felaket. Vernîyêno. Nika wurişt û amo huzur Homê, yo felaketêkî pîl vernî de esto, Homay tedqal nîkeno. Homay nîyano ci ra, şefqet, rehmet ci rê nîkeno. Ena roj esto, gere însan Homay Teala va eno zuwa haletan bizono. Va ay bi goranê ene hal wa xwu biko layîq rehmetî Homê. Wa temamî kar û kesbî xwu, xayê xwu wa nêkiro dinya. Dinya şina, wa dinya şina, çîk şi fayde nîno. Lakîn axiret nîşino, baqî yo. Ina ra temamî kar û kesbî xwu, arzu û emelî xwu, xebatê xwu pê mend biko. Wa axiretî ti jî bibo. Çira? Êr vernî axiret dinya esto. Eno dinya fanî ya, peynî de axiret esto baqî. Eno yo wext eger şêro cehennem, va yo heyatêk ti rê esto. Ti nê merdê nê gonî. Eno yo felaketêk ebedî yo. Daîma roj an bi an ezab zêd beno. Kêmasî zêd, ezab zî nêvirazeno. Naye ra gere merdim îtîqad bi ene halan bikiro. Xwu ene halan ra xwu bixelesno, bieşko zê vatişî şeytan nêkiro. Bieşko zê vatişî ehlî şeytan nêkiro. Çimkî tabî şeytan est însan ê. Lakîn bi xwu însan ê, ti vînî, wî zê tu. Lakîn temam şeytanîyet, temam vatişî, fêl û herekat, sekene pê şeytanîyet, felaket. Eno felaket şeytanîyetî xwu jî bi tu dano kerdiş, tu xapîneno, keno zê xwu. Naye ra gerek mumin, heçî merdim ku şeytanîyet tede bibo, gerek ci ra biremo. Çira senî ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ma hifz xwu kenî şeytan ra, şeytan ra remên. Gere aw tabiî şeytan, gere ma hifz xwu bikî. Yi ra daha zaf ra. Ene ay ra inka ena wezîyet esto. Homay Teala şima rê rindî, yanî îhsan kerdo. Allah! O ena, manê ena rindî a, şima keno layîqî rehmetî xwu, keno layîqî cennetî xwu, keno layîqî xizmetî dînî xwu, keno layîqî nusretî dînî xwu. Eno wezîyet do şima, eger şima biwazî dewam bikên, wezîyet şima rê miyeser beno. Û şima vînenî. A roja heta êr min wezîfe gureto xwu ser. Ini wezîfe daîme mi guret xo ser. Ini wezîfe de dewam kena. Şima jî vînenî. Hecî çî ki mi şima rê vato. Heta enka eksî nêvirazîyo. Zur nîbîyo zur. Homay Teala dinya jî daw şima. Şima çiqa mi dima bêrîn, vatiş mi xwu di biyarî ca, dinyê şima zêd beno. Şima ha vînenî. Hecî kamo vatiş mi kerd, mi dima amo dinyayê zêd. Wele enka ço çin o va mi vatiş tu kerd, ez bîya perîşan bîya, sefîl bîya, felaket amo mi sare çin o şikir. Ma zê tu kerd, ma kê xwu xerepna, ma kotî felaket, musîbetan çin o. Sewê çi kam nîkerd wu kot felaket, musîbet. Ene şima ene vînenî. O ene jî gerek ez dewam bikirî. Eger şima bikî înşallah ino wezîyet daha şino sare. Yanî çi Homay Teala hem dinya dano şima, hem axiret dano şima. Ez çî ki zerar bido, ziyan bido şima, ez şima rê nêvana. Ana bikiren yo bînan çî mi çî nêvato çîk. Verê nîzamê, nîzaman biresnê, a bikê, a mi nêvato. Ez şima rê vatiş mi çi, ez vana emrê Homê di nefs xwu di biyarê ca. Emrê Homê di kîyan kê xwu di biyarê ca. Muamilê cînîyan xwu di emrê Homê biyarê ca. Muxalif emrê Homê mekirin. Di tutanê xwu di emrê Homê biyarê. Zê Homê bi tutanê xwu ro cînîyan xwu muamile bikirî. Xilafê emrê Homê bi şeytanîyet bi cînîyanê xwu ro bi tutanê xwu muamile mekirin. Ez vana di milk û era çî ki Homê daw şima zê Homê binefeqnê. Muamilê Homê çi emir muamile kerd û ew muamile di erazî milkê xwu di biyarê ca. Enê vana zobîn, enê jî kar menfeet reseno şima. Ma zobîn nêvanê biadilnê ay, biadilnê ay, biadilnê ay. Enê ca ay, ca verdê, enê ca verdê, enê gure bikî, ma şima çi kenê wa? Çi bidê ma, ma bixebitê, mi rê xebitê, ma aynê vato. O ihtiyacê mi jî ma o çin o. Enê ay ra gerek şima manê enê bizonê, dewam bikirê. Vato şima rê her wext vato di eno xusus, di ena şekil mi dima bêrê. Eger şima mi dima bêrê, Homa saadet selamet dono şima. O daw, şima vînenî. Ena ez vana, tikî qabî yo dostayêkî şeytanîyet, qabî yo menfaetêkî şeytanîyet, qabî yo menfaetêk hewa û hewes, mi ra mebisîya. Mevacê eno baş xo wa, o baş xo wa. Tu wextê bisîya Homayî hîn çîk, çîk tu ra nêdano tu. Res û mes û ayna çîk şima çîk nêvirazê. Hes û vûn kam o, çîk nêvirazê. Şima vînîyo heta enka şima kam ra yo faydeyêk bîyo? Kam şima rê faydeyê virast û saadet selametî şima waşt û o saadet selametî şima de xizmet kerd û ezîyet mehnet û wen û Aseno, keyfê ke û bi ena şekil temaşayê Homê xwu keno. Bi çimanê xwu Homê xwu vîno, temaşa keno.